Daman, ado patang isu tadanga, ado antah isu, antah asli, antah baa ko. Itu tu kecek ado penyalahgunaan APBN di Kota Pariaman ko 14,5 miliar, Daman. Sa iyo? Iyo bana. Iyo bana. Banyak eh. Pi antah sia kiro, Daman, tu dalang dari di balik ko eh. Sia pelaku e tu ya? Manga lo itu pikia ndak pelaku e tu, dek padia lah. Awak-awak rakyat jelata ko minum kopi je pagi lah syukur ko nak. Iyolah. Tapi kok dipikia nak, 14,5 miliar tu bara nol lai kiro tu, Daman. Ado siko ka pasa nak nol nak. Eh, bara itu tong itu. Siko ka pasa ya. Bara nol itu cek. Ah, jadi ibaratnyo kalau tulis jo tinta awak, jo pena awak, mungkin labiah tinta tu nulis nak. Tapi lah nyo. Bara nol itu, nol itu. Sabanyak. Ah, jadi kini ko mano? Kalau seandai dapek Daman, ado di rekening Daman, ado 14,5 miliar, wah, ado Daman bali-bali kiro, yang Daman bali. Kiro dibali-bali ya. Awak bali Pajero yang gagah ya. Wis, Pajero eh. Yang gagah. Tu balabiah lah tu mah tu dah. Itu balabiah pitih eh tu. Untuk alih tampek tidua awak lai. Alih tidua eh. Iyo, iyo, iyo. Samek banyak. Kalau awak balabiah pitih samek. Kalau awak rencana awak sadakahan, Daman. Ah, lah tu. Iyo, awak sadakahan lah. Elok bana tu basadakahan sabanyak tu. Kama sadakahan tu, Mak? Awak sadakahan ka diri awak sorang, Daman. Soalnyo diri awak ko lah lamo bana mandarita, Daman. Jadi awak sadakahan ka diri awak.